السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه، أما بعد. Dustó, aziya hoekkán hotá onorar sámne hálate házera loiyóre, hás gorí Indiyar maze zará Rohingya muhajirin ól asón, tarár hañsé duiyan ekkán guzaric, sóñço manúic hísabe, tarfore mocuwara. Hás gorí onora dekón, hoek din lóti, hoek mac lóti manúic ekটু hámaha beja thenconor cikar. Tóile e mutalleka zodi zeddúr zani ba zeddúr buzí farir, nizor buzá loiyóre onorare kissú mocuwara dito mone hoódde. Zodi bála ó, arekzon foijjonto ciyar goríban, amol goríban, bála no laile osubida nái. Tóile yián za hotá hoóir, ín beggín añár buzóttu, aññí zeddúr buzí eddúr, honíkka hoiyé ba honíkkar hókum loi, honíkkar icárar uore ba manúicoré dúha dibolla, beja tosolli diyóre dukkót félaibolla endilla kissú niyot no. Yián óilde, añára Indiyar maze zará así, tará e decór hálot fúnon, nius wagaira soón. Becbák nius, furan nius ó, ziínoré to views baraibolla buli hoiyóre, kissú dholar hamaibolla hoiyóre, ódode one edde aññí zendilla niki furan hotáre abar duarat táki endilla oinno maincé duara. Honnán solibó, honnánor duara ki óibo? To mahól endilla bonibó. To ín beggúne buzé, one edde aññí no. Cahe íba Hindustani ók, cahe cenel wala ók. Tóile ek to ki becbák ziín vidiyo ól aiyé, ditencon kemp wagairar, ín furan vidiyo. Asamot banar, to 2019-or vidiyo, 2020-or vidiyo, endilla jinis ól aiyé. Ziín nius ól táke, eçe fúañti awaz wagaira táke, íno takriban furan ó. Há, noiya ziín táke, ín onora beggúne hoi faron, tarík huwari táke, folana taríkor maze semaat, to faisala en aibo, on aibo. To yiánor maze onorattu zanai rakón sade ki, ehón ekkán jinisor faisala dine dine, raite raite no aiyé. Kút wagairar maze ekkán jinisor faisala aite 10 bosór, 20 bosór, endilla lade udda asé, ba 30 bosór. Tóile ar ziín ehón giya ó, takriban añárar ektivist óle, zará zana fúna, to zará buzé, mastor ól, alem ól, zará koumor fikir raké, ítara onorare buzáiyo de. Ehón e mazóttu dui ek mac lóti ziín manúic súngasún perecan óiyore, to kissú bóbiccot no báfiyore, nizor sinta fikir no goríyore, to kissú hórkot ól gorér, zeçé takriban gair kanuni hórkot ól ói zagói. Hás gorí onora one edde aññí Indiyar maze aiccí, onottú de añáttu Islami coriyot bade yían maze táibolla kanun manonnán beci zoruri. Ze zagat así, e zagar maze kanun mana foribó. Fottek decór kissú kanun asé, ín manile yían maze aññí edde one to uggúa bála gorí, bála muhajir hísabe tái faijjón de. Há, aññí zodi one zodi sodor bodor górot táki, hás gorí bodhar elakar maze zodi barbar zai, ekul to ekul, ekul to ekul goille, yían gair kanuni ó, to yíanor duara, to zará añáráre fana diyé, taráttu yó guccá aiyóre ekdam hóraf ekdam ól loit fare. To añárar manúic eéñte uite ká zargói en hoiyóre aññí yó zargói, aññí ká zargói hoiyóre ar zone zargói. E obosta ziín cúru óiye, to ar fottek zone zani no fúni, no zani no fúni, ite o saidottu vidiyo banar, ite o saidottu banar, zol daháiyore vidiyo banar, faní daháiyore vidiyo banar, ziínor duara manúic bibranto ó. Ziínore misinformation hoiyóre ín propaganda sóron, yían ekkán alok jurum. Te endilla no gorón sa, zehetu am manúic ól, to endilla sóra, nala, bodhari elaka hoiyóre zin vidiyo dekí, ínor duara dúka hái zagói, manúic perecan ói zagói. Tóile íin giya buzibólla bóli alok mustakil fanor kuttha loi bówa fore, fanor dabba loi bówa fore. Endilla kissú no, toi zeddúr hálot zana zar, tóile eén to kissú añára no dekír. Ar sorkari torfottú yó endilla honó dabao nái. Tóile folana omuk ministare boyan di diye, omuk zimmadare boyan di diye, omuk tonzime boyan di diye, ín boyanor uore dec no sole, dec kanun loi sole, ei hísabe onottú perecan ówa no foribó. Ekkán hotá yián. Arekkán hotá óilde, há, honikka zon de óile age beggín sinta gorí zaiyon. Bangladecor refuji kempottú aró házar gunna zindegi yar mazé one edde aññí ziyót así Indiyat beci bála. Situation ó bála, yarfore mahol, yarfore culture wagaira zeddúr onor azadi, sukun, ziyán asé yían házar gun oinno oinno decóttu aró Indiyar mazé bála. Ar mehengai beci hom. Yar mazé onoré racon no dileyó, one olfo hamaiyóre beci sukunor sáte ze honó ekkán karobar goró ba job goró, iín loiyóre one ki gorí faror? Zinde bou fuaindor sáte sukunor zindegi guzari faror. Há, onottú zodi becók kissú micon táke, kissú fikir ól táke, nizor fuain sáindor bóbiccót táke, tóile ba onottú yar mazé one kissú hédmot goré de manúic, yar mazé onor local madares ólor mazé, iskul ólor mazé onor hédmot fana zar. Oinno zagat zonor dara one faiban. Házori Bangladecót añárar culture loiyóre, sakafot, añárar zuban loiyóre takriban mil. To Bangladecór dokkín zila ziyán asé, Cottogram edde Koksbazar, yíanor mazé añárar manúic beci asanir sáte mici zait fare. Wajá ki óilde, ek to ki tarár rahamdili to asé de asé, sáte sáte ítara edde añárar dormiyanor mazé bec ki no, forók no, zubanor ekkán mil asé, cultureor mil asé. Há, bec bák manúic Bangladec bec hísabe Bangladecór zubano zane. Ei hísabe yar mazé guzara gorit fare. Há, oinno honikkattú zodi giya táke de óile, tiañ foicá Allah don sombot diye de óile, nizor fuain sáindor bóbiccót sóo de óile, yíanottú aró zaga yían beci bála. Eriyar manúic óle añáráre yíattú aró bec facility de. Eriyar sorkarottú aró, eriyar sorkare añáráre ki de? Cosmo fuci beci gore, mani nozorandaz gore, gair kanuni to beggún añára eçe gile gair kanuni gorí, eçe gile gair kanuni ham gorí, gorát táki, yían añárar fitorot boni giyé, ziyán añárattú no gorón accíl. To tarforó ítara eddur reaction no lo, zeddur reaction eçe fa za, zeddur action eçe fa za, eddur action Bangladec sorkare no lo. Bangladecor ar culture, sakafot, to uça buça giya ek dhoilla hísabe ekzon arekzon loiyóre biyai dola, tiyai dola goríyore ristadarir giya ói zai giyóre ekzon arekzonor moidde ansar muhajiror moidde mili zai giyói fare. To onor zodi endilla kissú sóic táke de óile, tóile onor tiañ foicá loi one eka zon arekzonor zaibar somot arekzonore perecan gorí, arekzonore golot hotá hoiyóre endilla kissú no zaiyon. Ar zaile one ze ebaror moidde zara zar, ítara beggúnor giya gorí lor, record gorí lor, to yían sorkare zendilla action lowa fore, endilla loibo. Oinno oinno baror moidde zaile aigila goi ete giya goror, to ze mone hoile border cross goille abar aila, ehón ziba giya gor, iba endilla eto asan no. Etolla bafi sinti yore kodom laijjon. Há, onottú de bibinno target táke de óile, zin one iyót giya gorí no fariban, oinno zagat zaile fariban, tóile endilla zon. Nepal zar, Bangladec zar, giya zar. Kintu fottekkán goríbar age yían baba gorí de ki, añí ziyán simanto elaka cross gorír, yían gair kanuni ekkán haz, yíanor moidde sorkare saile full action loit fare. Toi endilla golot hamottú añára nizore nize basai raikkúm. Yían táki de óileyo muhajir giya ansar zara asé, ítarar loiyóre bála bortau gorí táikkúm. Ar sorkaror nozoror moidde honó ekkán gair kanuni ham no gorí, sorkare ziyánor dara añí edde one, onor foti bodgumani ó ba endilla hóraf halot giya faisala loite mojbur ó, endilla honó ham no goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.